Hey tol bay abso osamotani salo bah ke katika nung jodi se video no nai to khan ke comment khai sanani tapok di te ani o chikon sa srapsa poila ni simi pai thak video nai ni bagoi tapok di jotono na lamsu go jara katal ni berta blog youtube channel lo norok bahai tong angkha kalai norok kahna tong honai wati bo pini pini wajak norok nungma kana osamotani nok bo nai di bisikai na totokai tangjak chini yang komalpur dolai phaisingo Jepro ang berayo apro phone be record khaimano no norok no phone tongo joto video mampli rong no je video amo norok nung makana Komalpur bukha hasteni joto mampli ro henke takla sabo biang berekha kisa comment khaibo sadi ang henke to Komalpur phasino berekha chini ang phasingo no te baksa je berai tongnai rok henke ba kaham kurung khaino berekha ne angkha khlaio ang mo berai na henai to bukhao chongjak ya haipono chini nongni kukui ni gari baino ang mo berekha borok logi soka henke ba ang je berai tongmabo last osa motai ni salosi ang berai mani bo lengkha henka ke halhali restaurant no chintau kisa mithai rok chalainai nunglainai henke birani chai tongo tabung kake no birani plate osi half plate yang bo amosi 100 rupees haikino chungoro joto monai songkhe joto no palbakse chalai tonglaio tabu hingkake ang tesa nimu juice nungjagonai norok nungmanai nadi ses kesak kecai bebek ha guys Dapat kan? Baik bas. Last closing है टाइम है तो इसलिए खत्म ही हो गया बुरा मत हो गया नेक्स्ट टाइम आ जाओ टिश्यू देंगे Isi juga. Tahu tidak nungai. Nungai deh puno he. Itu deh nungai deh. Ini sih no. Salah di. Hari. Bukan Henke dolbai apsong video no bhai nang jakha jajak like share comment khena tapuk di channel lo katanai to subscribe khena bo tapuk di henke tata bye bye next video phai tongo bye bye